to all my family members. Good morning, guys. Good morning. The take time, busy time te live to ahi ase. Yong Yong. Hi, Mansang Vlogs. Bhal na, good morning. Aphi, hello. Mister Yong Yong. Hi, say hi. Hi, go. Hi, go. Good morning, good morning. Happy Republic Day, guys. Pani giribo nisna weather olop bia ase yate phale. Apni khan side te bi kini ase? Good morning, E Echong. Good morning, everyone. Good morning. Thank you. Chingsa Pensa. Good morning, everyone. Happy Republic Day. Alag alag jaga te program mani na thakibo. Apni khan bi bhal para manibi. Good morning. Yes, good morning. Ahon Konyak Vlogs, good morning. Wangnao Lamsa, good morning. Good morning once again. Good morning, Little Phoenix. How old are you? 30 par hoise. Nokta Wangnao, good morning. I think you are from Tangnu na, Nokta? Mukbanger ekta ase tai. Menglo Naga Achomi, hi, good morning. Good morning. This morning you are looking cool. Thank you. Ki dusra time te to biya thakise naki? Hey, good morning. Hi, Balem. Good morning. Wang Wangsa. Longyai, good morning. Kine weather kine ase? Yate phale to gloomy ase, gloomy weather. Pani giri nisna na. Skinny ones. Age te bi koise dei, age. Bura hoi ase. Anil Mardi, good morning. Hello. Thank you guys for joining with us in live. Busy thakibo etia tu sob manu niju niju kam te ulabole laga time ase. Awang poor man, same here. Tate bi upper side te bi weather tu bhal nai koi ase. Kot kot pra koi ase guys? Can I know where you guys are from? Day by day you're looking cool, always stay handsome. Thank you. Etu tu khushi khobor ase. Weather is freezing here. Same here, brother Liwang. LV colleagues. Here with my neighbor. Yong Yong. Hello, kobi Yong Yong. Kot kot pra koi ase ho apni khan? Thanda lagi ase, eni bi thanda ase, weather enika howa pra tu. Aji tu bishi thanda. Over schedule tai dimak busy hoi na video tak bi banabo para nai. Then when are you gonna get married, sir? From UK. Plan hi nai etu etia. Still time, still time dei. I'm from Myanmar side. Myanmar. Oh my God. Salam dei, salam. Myanmar pra bi join kurina ase. Where you are now, brother? I'm in Tizit. Still in Tizit. Tizit te olop buhi na olabo. I'm from South Korea. South Sangnu ko na. Jaga koa time thik thik koi de. Mister Yong Yong is with us. Enika gloomy ase weather. Yate etu para enika thanda. Etia bahar te ekbar olabo ni bhabna kuri ase. Republic Day Tate jabo niki bhabna kura toh, see, weather enia hobo toh ekdum kiba nai. I am from Tizit town, okay. Tizit town te ahibole plan thakisile. Hoilebi weather enika hobo na, birabole bi thanda. Longleng pra bi ase, Longleng pra toh. Thank you guys for joining with us. Ru video banabole ekdum dimag nakhula karne. Schedule enia tight ase, etu karne banabo para nai. Network also too bad. Tate, Awang Pormen tate. Acha, Awang Pormen, apni la poisa aise na, YouTube la poisa? Network bi biya ase na? Yes. Somehow yate olop bhal hoi jaise moi la ghor phale ajikali major te. Etu para olop, ki kobo, live jabole pari ase, video upload kuribo pari ase. Awang Pormen kobo paribo kiman poisa aise? Yes, no koi ase, kuntu koi ase na, love sign pathai di ase, tourist de. Thank you so much. So guys, where you guys are from? Like YKLI, I only $68. Acha, $100 hoise koile hi etu paribo de. K Lamsa, Wangnao Lamsa, I am from Longwa village. Longwa village te Stone Park khuli ase koto, manu koto. Hosa na misa ase na? Good morning. Chemkha age 15, good morning. Good morning. Wangsu Bantak. Bhai, aapko bhi happy Republic Day from Longding AP. Okay, same to you, same to you. Nice brother, thank you. Kohima la ase de, okay. Capital tu boha. Tate aru bishi thanda hobo. Kohima la weather kine ase? Happy Republic Day. Bro, can I get your number? Obviously. 7005121433. 7005121433. Good morning, brother. Good morning. Choban Chemkha 15. Bhat khaise? Bhat khai kena etia olop live jai ase. Wizing Ching Kam Hu Konyak. Good morning, brother. Good morning. Hosa ase de, brother. Stone Park to. Okay. One fine day, I will try to reach out there. Location. Chenwotnyu. Oh, Stone Park to Chenwotnyu koi ase de. Longwa nohoi na. Etu to age pra huni thaka ase. Bishi manu la video te bi dikhi ase. Bhal din te yate ekbar pongchibo. Pongchi kena video banabo, jaga dikhabo na. Family members khan te bi bhal pra dikhai di na. Bhal jaga to dikhai dile bhal ase moikhan na. Birabole time hi na pongji, bishi bhag to etu para hi na bona la ase. Okay, today we're going. Yeah, moi la sadi ghor te jabo, jai kena tate olop buhibole plan ase. Good morning. Yes, good morning, bro. Nice day. Same to you, same to you. Ata hi sang ba. Nok pulang kya. Wow. Chemang le. Wa, mai khon yang taibu. Tizin ma taibu yang lai deng ho. Wai. Wa, van nang sip la. La hai de kumeng. La hai de ko tam lai dang ko nang da lai ko le lai ko. Ku chemang wai lai dam. Ni ma lang ko de ya. Chi hama tai la kya tha. Over thanda ase, yate choi usor te buhi ase, guys. Si bia ase de. Ata phung sa phung ta hun me anun. Nga le. Ajo pi ta le ling, ajo anun. Ti kam khat ling bu pi ta le. So guys, what you guys have planned today? Aji kote jabole plan kuri ase apni? Republic Day ase, chuti thakibo school khan bi na. Bro, moi new vlogs banai ase, moi ke support laga ho, lage ho. Okay. Shout out kuri di ase Chemkha CH15. Tai la channel te. Time time te live ahibo, ekta ekta shout out kuri dibo. Support kura, ekta ekta ke modot kura, eku bia nai. Thank you so much, brother. You are welcome. So guys, etia toh untiming bi hoi ase. Early in the morning jabole mon thakise. Next time toh early in the morning manu na uthai kete live ahibo. Enika la type te updates dibole try kuribo dei. Keep supporting by like, subscribe and share. Aji video ekta upload kurile bhabna ase. Moikhan sob manu confuse hua. Etu housing loan laga opor te na. Bishi manu call kuri ase etu tahan confuse wala. Anyway, bye guys. Have a nice day. Aro once again, happy Republic Day dei. Bye guys.